Azul, anwa i d-issawalen? Lɛeslama. D Yusef Ɛemruni si Paris. Yusef Ɛemruni di Lpari, lɛeslama-k a Yusef. Amek i tettilim dinna di Lpari, ça va? Waqila d asemmiḍ dinna, ah? Wellah, ça va, ça va, Dda Muḥ, acu kan dagi yebda usemmiḍ qerreḥ, ɛna 3 degrés. Ah, twalaḍ, 3 degrés, c'est beaucoup, hein? Oui. Oui, oui. Qessiḥ. Nekkini sawleɣ-ak parce que ttwaliɣ, tabaɛeɣ la chaîne-agi-inek tous les jours. Oui. Ttwaliɣ-tt tous les jours. Eh ben, ṣaḥ. Walaɣ-t belli heddren-d ɣef winna. Déjà, ilaq ad msefhament les deux directions. Crif Mellal ṣṣbeḥ-agi yexdem-d une vidéo en direct. Oui. Yenna-yas ayen akka d-qqaren akk d lekdeb. Yenna-yas ayen akka d-qqaren akk d lekdeb. Yenna-yas lekwaɣeḍ fkiɣ-asen-ten anida le comptable. Yenna-yas le compte il est bloqué parce qu'il y avait 10 milliards de dettes en 2017. Yenna-yas c'est les impôts qui bloquent le compte, mačči qui les bloquent. Yenna-yas ur zmiren ara, yenna-yas parce qu'ils ont essayé de faire un deuxième compte, ur zmiren ara, parce que les impôts, ils ont bloqué le compte de la JSK. Oui. Yenna-yas il est bloqué en 2017, c'est pas aujourd'hui. Eh, tura wakini, d acu Yenna-yas en plus, yenna-yas en plus, ayen akka d-qqaren ɣef les passations de consigne, ur nugi ara ad sen-d-nefk. Yenna-yas il y a le référé en cours, yenna-yas mais dans 2, 3 jours, ad d-fkeɣ akk lekwaɣeḍ, ad ten-id-ceggɛeɣ ar WhatsApp, ayen la vidéo, ad ten-walin akk les supporters de la JSK. Eh, mais le problème, tura, Yenna-yas en même temps, les 120 millions-agi jamais existé. Yenna-yas nekk j'ai déclaré 64 milliards i d-nefka netta, Xiyal, Ɛacur Cellul, akk Anisa Ayt Abderrahman. Yenna-yas d widak i sen-d-fkan, yenna-yas les dettes. Yenna-yas c'est pas vrai, c'est pas des dettes. Mais kul yiwen amek yettɣenni, nekkni s les supporters de l'Amicale Internationale dagi, nekkni win yellan d président de la JSK ad t-nɛiwen. Mais ilaq déjà ad msefhamen gar-asen. Oui. C'est pas la question nugi ad nɛiwen Yarica neɣ nugi ad nɛiwen. Win yellan d président ad t-nɛiwen, mais ilaq déjà, il faut qu'il éclaircisse la situation de la JSK. Mačči yiwen ad yeskiddib akka wayeḍ akka. Amek ilaq ad d-tili, amek a Yusef ilaq ad d-tili tifrat gar-asen, amek, comment? Ilaq ad, a Muḥ Saɛd, ruḥen ad xedmen, ilaq ad xedmen conférence de presse en direct, ad qqimen ar ṭṭabla, ad d-inin des vérités s lekwaɣeḍ. Mačči yiwen ad yeskiddib akka, wayeḍ ad yeskiddib akka. Oui. Mais amek wara ten-id-isemlilen? Mais Crif Mellal, yenna-yas, je suis prêt ad fkeɣ kullec à la semaine prochaine. Yenna-yas, je vais leur démontrer ayen akka d-heddren akk belli lekdeb. Imi tura, amǧadal-agi, kul yiwen ad yeqqar akka, kul yiwen ad yeqqar akka, ur tesɛi ara, ur tesɛi ara, A Dda Muḥ Saɛd. Oui. Asma tesliḍ i Ǧaɛfer. Ǧaɛfer Ayt Mulud i d-ihedren dès le départ, yenna-yas nekkni tadrimt neḥwaǧ win ara ɣ-d-iɛiwnen, yenna-yas nekkni ara d-yawin tadrimt. Aujourd'hui, atan ad ttḥewwisen wa sen-ixellṣen voyage. Sinon, l'Amicale des supporters ad ten-ɛiwnen, les supporters n tmurt ad ten-ɛiwnen. Mais ils ont zwaren ar wawal, qqaren ur neḥwaǧ ara yiwen. Bon, tura d acu ara k-iniɣ nekkini a Yusef, Nekkini tabaɛeɣ le problème-agi si syagi, tabaɛeɣ dagi akked l'Amicale, tabaɛeɣ dinna. Mais ilaq, déjà, il faut qu'ils se mettent d'accord déjà entre eux. D'accord, acu yellan bu crédit, ad d-inin, mačči d lɛib ma tenniḍ tesɛa la JSK crédit. Oui, bien sûr. Mais l'audit, Crif Mellal, ad k-yeqqar nekkini, je suis content parce qu'ils ont annoncé ad xedmen un audit, ad k-yeqqar, moi, je l'accepte avec un grand plaisir. Yerwil ara. Absolument. Et tura ilaq ad msefhamen, la JSK-agi, elle appartient pas à une personne, elle appartient à l'Algérie de A jusqu'à Z. Il appartient à toute la Kabylie, le monde entier. A Yusef, est-ce que teẓriḍ belli la situation akini i tekcem tura la JSK, kul yiwen yeqqar d nekk i yesɛan lḥeqq, ḥaca JSK, ḥaca JSK ur yesɛan ara lḥeqq. C'est-à-dire, akkagi tura, ma tkemmel akkagi, d la JSK ara yenḍerren, kul yiwen yesɛa lḥeqq. Mais la JSK tenḍer. C'est ça le problème, c'est que le club, il va recevoir un coup. Eh, kul yiwen ad yettak lḥeqq i yiman-is, mi ilaq ma d irgazen yellan vraiment d iqbayliyen n ṣṣeḥ, ilaq ad qqimen ɣer ṭṭabla, ad d-awin lekwaɣeḍ, ad seknen kullec à la caméra. Oui. Dinna ad ẓren wi yesɛan lḥeqq. Ma akka, yiwen ad yekkat akka, yiwen ad yekkat, ad bḍun les supporters, mačči d lḥeqq fell-asen. D nutni ara yebɣan ad bḍun les supporters, c'est pas les supporters i yebɣan ad bḍun la JSK. Oui. Asmi ara k-d-yini yiwen, nekkini ḥwaǧeɣ ad awiɣ un chèque à blanc. Nekkini mačči ḥemmleɣ Crif Mellal, ur ḥemmleɣ la Crif Mellal, la Yazid Yaracid, ḥemmleɣ JSK, point, c'est tout. Oui. Asmi ad d-yas yiwen akin ad d-awiɣ un chèque à blanc, ḥwaǧeɣ les iṣurdiyen aujourd'hui, juste au début de winat du championnat, yettawi les joueurs 300 millions, 200 millions. Et comment il va faire à la fin de saison kan ad iruḥ ma yesɛa iṣurdiyen si tura? Ilaq ad ixemmem i la situation n la JSK. Ma yesɛa ara swayes ara ixelleṣ voyage tura. Lukan i d-isawel i l'Amicale des Algériens dagi ad t-ɛiwnen. Mais nutni qqaren ur neḥwaǧ ara ḥetta yiwen. Bɣan ad xedmen la JSK weḥd-sen, ad tt-xedmen weḥd-sen. Mačči Crif Mellal i nettabaɛ zeɛma ad t-nsupporti. Crif Mellal yexdem ayen yelhan neɣ ayen ifuḥen, iruḥ, salam ɛlikum. Mais la nouvelle direction, ilaq ad tehder ṣṣeḥ, ur teskiddib ara. Mais, a Yusef, imi d-tadreḍ l'Amicale internationale, malheureusement, txedmeḍ des communiqués, c'est écrit noir sur blanc, belli ils ne reconnaissent pas la direction-akini. Walaɣ-tt a Dda Muḥsa, walaɣ anis-nni wina les supporters, mais asun lḥal, mais ilaq widak nniḍen ad d-répondin belli kan hedren ṣṣeḥ, ur skiddiben ara. Atan Crif Mellal ṣṣbeḥ-agi, muqel ad twaliḍ la vidéo i yexdem en direct, attan tella sur YouTube. Ad s-iqqar nekkini tout ce qu'ils ont dit c'est des mensonges. Anwa ara tebɛeḍ a Dda Muḥsa? Da, nekk ad k-id-iniɣ ṣṣeḥ, nekkini, imi ara twaliḍ akkagi, entre déclarations que font les responsables, ama d tama, ama d tama, nekkini, on veut du concret, nekkni nettqellib le concret, parce que les déclarations, yiwen ad k-id-déclarer lḥaǧa akkagi, azekka, imi ad d-teffeɣ, ma kanc menha, ulac deg-s. Donc, c'est pas, il faut des actes, a Youssef, il faut des actes. Et les actes, ilaq, voilà, il faut assumer, voilà. As-iqqar susmeɣ, ur d-répondiɣ ara ɣef le référé-nni, parce qu'il y a un référé en cours, on attend, as-iqqar sɛan une décision provisoire pour le moment, ils sont pas à la JSK. As-iqqar asmi ara yi-d-rren officiellement belli je quitte la JSK, ini-asen kan tfeḍḥeɣ kullec. Ini-as wa comptable, watan i lbiru, ad ruḥen ad sen-d-ifk lekwaɣeḍ melmi bɣan. Ini-as ma d le bilan 2020, j'ai le droit jusqu'au 31 décembre bac ad sen-d-fkeɣ la réponse. Mais le problème, a Youssef, le problème, a Youssef, c'est que akkagi, la JSK ad teɛḍel. Ad teɛḍel dans le règlement des questions-ines. Yesɛa le droit jusqu'à, Crif Mellal yesɛa le droit jusqu'au mois de décembre. Mais d'ici là, la JSK ad teḥbes, ad teḥbes arma le 30 décembre. C'est pas possible. Eh bien, ilaq ur tḥebbes ara, justement, le problème, c'est la JSK qui paye. Et voilà, d waki. Nekkini, je défends la JSK, je défends ni Crif Mellal, ni Yaracid. Ssneɣ-ten i sin, mais je défends personne, nekkini. A wi yettuɣaḍen akka tura d les supporters, nekkni ma nruḥ à le stade nettɛawan a Dda Muḥsen, que tout le monde me connaît à la JSK, ssnen-iyi ɛeddaɣ dinna la JSK, acḥal qqimeɣ waḥed 10 ans dinna. Oui, oui, oui. Ih, mais aseggas-agi ilaq ur tferrqen ara la JSK, la JSK, elle reste la JSK, mais les présidents, les dirigeants ttɛeddin-d ad ruḥen, ad d-uɣalen wiyaḍ. D ṣṣeḥ, d awal lɛali. La JSK n'aura pas de pas, je suis désolé pour eux, mais ass-agi llan, azekka ulac-iten. Absolument. Mais ilaq ad xemmen i wayen les déclarations i d-xeddmen akk lekwaɣeḍ i ttaken. Amek ad tezwireḍ ickal aɣyul mazal-it isuqq ad truḥ ad d-tawiḍ ijwar s 300 millions. Ad testixreḍ un gardien qui est titulaire Sidi Ṣaleḥ, ad terreḍ dduxa bac ad takeḍ 300 millions, ass-agi ur tesɛiḍ ara voyage, ad truḥeḍ à l'Afrique du Sud. Je suis désolé. Mais, a Youssef, a Youssef, tamsalt-agi n 300 millions, elle n'est pas sûre, hein, d lehḍra kan, hein. Il y a rien d'officiel belli ad s-fken 300 millions. Ssufɣen-tt-id, llan kra u xlaṣ. Parce que llan wiyaḍ nnan-ak ulac win ara yawin plus de 150 millions i la JSK. Parce que anwa ara tamneḍ? Ad k-d-iniɣ, ad tesḥedda Muḥsa asmi llan les Moussouni, les Amrouche, les Hakim Meddan, les Sadmi, ulac wi yettaɣen annect-agi. Ass-agi Murad Amara, winnaten, wi Serbaḥ, wid iɛeddan, ulac wi yettaɣen annect-agi. Un joueur à la fin de retraite, ad s-tefkeḍ 300 millions, ilaq ad txemmeḍ i les déplacements la JSK la Coupe d'Afrique. A Youssef, ad k-id-qqareɣ, ffɣen d'autres informations qui disent, i d-iqqaren belli ulac un joueur la JSK yettxelliṣen kter 150 milyun. Ma ulac. Alors, taqsiṭ-agi n 300 millions i dduxa, ulac deg-s. Ilaq ad xedmen un démenti, c'est pour ça bɣan ad ten-ɛiwnen lɣaci. Sinon, les supporters n tmurt ad nejmaɛen, ad ten-ɛawnen, dagi ad ten-ɛawnen partout. D ṣṣeḥ. Mais ilaq ad xedmen un démenti, xeddmen akken d uqerray-nsen. D ṣṣeḥ. Asmi d-leḥqen Ayt Mulud, Ayt Mulud walaɣ-ten kan yeqqar tadrimt, nekkni ur neḥwaǧ ara, nekkni ad d-yawin tadrimt. La JSK ad tleɛɛeb, ad tdiplasi, yerna ad tessiwel iṣurdiyen. Où sont cet argent aujourd'hui? Ad tessiwel s la voyage. Ad xedmeɣ kan une précision, une précision kan, parce que nxeddem un live nekk yid-k, akini en quelque sorte, un enregistrement nekk yid-k. Takini Ayt Mulud ur tt-sliɣ ara nekkini, ur ẓriɣ ara weqt i tt-id-yenna. Muqel, a Dda Muḥsa, ruḥ ar YouTube ad tt-tafeḍ. Yenna-d akkagi belli nekkni ur neḥwaǧ ara wa i d-iɛiwnen. Yenna-ak nekkni tadrimt ad d-nawi yerna nsiger. Yenna-ak ur neḥwaǧ ara. Atan, pourquoi yejbed iman-is Rebbi, yejbed iman-is la Soummam, yejbed iman-is, c'est à cause n lehdur akk amigi. Sinon ad ten-ɛiwnen, ad asen-xellṣen voyage. Mais rien ne prouve. I leɛnaya-k, muqel kan, Yusef, teqqareḍ-d leḥwayeǧ qui ne sont pas vérifiées, hein? Ad teqqareḍ jbed iman-is Soummam, Rebrab, et cetera. Rien ne prouve. Wakini, llant kra les pages i t-id-yettawin, c'est peut-être de l'intox kan, hein? Parce que là, en fin d'année, en fin d'année, c'est en début d'année. Semḥ-iyi a Yusef, semḥ-iyi a Yusef. Semḥ-iyi, non. A Yusef, semḥ-iyi, semḥ-iyi. Semḥ-iyi ad d-fkeɣ la précision akka, parce que c'est très important. Ad teqqareḍ akka ɣef les sociétés belli jebdent iman-nsent, et cetera, alors que rien ne le prouve. Il y a des pages qui disent ça. Non, non, ara jida, ḥbes, eǧǧ-iyi ad d-fakeɣ lehḍra. Le sponsoring, xeddmen-t en début d'année, demandin des sociétés, généralement le mois de décembre. Acuɣef? Parce que le sponsoring, ttekksen-d idrimen ara fken les impôts, ad ten-fken en donation. Bac ad ten-id-sneqsen i les impôts. La comptabilité. Eh, mais c'est comme ça, akka i tleḥḥu. Donc, rien ne prouve. Tura aseggas iɛeddan, ɛawnent-d les sociétés-akini, aseggas i d-iteddun, ad ɛiwnent imahat. Donc, rien ne dit belli jebdent les sociétés iman-nsent. Wakini, nekki personnellement, walaɣ-tent i kra les pages akken i skiddiben, pour moi, c'est de l'intox. Voilà. Et voilà. Même nekkini, les pages i ntwala, YouTube i ntwala, c'est pour ça i d-qqareɣ akkagi. Eh, mais pour moi, là, c'est lehḍra-agi nniɣ-ak-tt-id, walaɣ Yaric-nsen d iḍelli, ay win aten Azlaf, la dernière fois, ini-asen ttak-d akk iṣurdiyen, yescontredit acu d-heddren i dik la, Yazid Yaric, as-iqqar ḥaca ayen i d-ssuffuɣ lǧib-iw, yella wacu i d-iɛawnen. Enfin. I d-qqar, sliɣ ar tagi mi d-yehder Azlaf. Non, sliɣ-asen les deux. Mais Yazid Yaric, sliɣ-asen. I d-iɛawen ḥaca ayen i d-ssuffuɣ lǧib-iw. A Yusef, a Yusef, sliɣ-asen les deux. Sliɣ-asen les deux. Tamezwarut, ayen i fi zemreɣ ad d-hedreɣ, nekk personnellement, amek i d-fehmeɣ. Tamezwarut, heddren aṭas yemdanen ɣef le chèque à blanc. Asmi t-id-yehder Yarican, semḥ-iyi, semḥ-iyi. Semḥ-iyi, semḥ-iyi ad d-hedreɣ, neɣ xaṭi. Yarican yenna-yas ad d-awiɣ un chèque à blanc, asmi s-yeqqar Crif Mellal, win ay d-yawin, ay d-yerr idrimen-iw, ay d-yerr idrimen-iw, il va faire mieux que moi, nekk ad ṭṭixreɣ. Yarican, sur une chaîne, waqila Lheddaf TV, yenna-yas nekkini, je suis prêt ad ruḥeɣ, yenna-as ad ɣ-id-yejmeɛ, ad nexdem un conseil, yenna-yas ad nawi un chèque à blanc, c'est-à-dire ad t-irembourser en quelque sorte, mais lhedra, c'est symbolique. C'est symbolique. Ça veut dire, efk-d leḥsabat, ad k-in-rreɣ idrimen-ik, ruḥ ad truḥeḍ, en quelque sorte. Nekk akka i tt-fehmeɣ. Voilà, akka i tt-fehmeɣ. Ça veut pas dire ad yawi un chèque à blanc, ṣṣerf kan. Akka Crif Mellal, Crif Mellal, Crif Mellal asmi d-iruḥ, yenna-as ad nawi 50 milliards. Ça veut pas dire ad yawi 50 milliards, ad ten-iwezzeɛ akkagi, ad yettṣerrif. Mais jamais yewwi-ten-id. Non, ur ten-id-yewwi ara, neɣ yewwi-ten-id, neɣ yewwi-d kra deg-sen, ça veut pas dire ad yawi 50 milliards, ger-iten ar le compte n la JSK, umbeɛd ṣerf ɛla ruḥek. Non, xaṭi. Ad yettawi en fonction n wayen i yuḥwaǧ. Donc, akkagi, i sin yid-sen xedmen des déclarations mal comprises. Ur tent-fhimen ara yemdanen. Nekkini fehmeɣ-tent dans le vrai sens, c'est comme ça. 50 milliards, Chérif Mellal, yenna-yak meḥsub, je suis prêt à investir jusqu'à 50 milliards, ma d acu, c'est par étape, mačči deg yiwen wass ara d-yawi 50 milliards. Yarica diɣen yenna-yas ad n-awiɣ un chèque à blanc, ça veut dire ad ṣerfeɣ, ak remboursiɣ d acu i txeṣreḍ, nekkni, on va s'occuper du reste. Akkagi, en quelque sorte, i t-id-yenna. Donc, tura, ma lemɛawna, d ṣṣeḥ. Tura, actuellement, yenna-t-id Yazid Yarican, yenna-yas ulac wi ɣ-d-iɛawnen. Ulac wi ɣ-d-iɛawnen, parce que ur ẓriɣ ma yefhem-itt neɣ ma yefhem tamsalt, normalement, il connaît très bien les sociétés. C'est pas à la fin de l'année yettɛawanen les clubs. Normalement, c'est en début d'année. Netta Dda Muḥ Saɛid yezmir ara, acḥal aya d-yettak iṣurdiyen. Xelleṣ les joueurs, xelleṣ les primes, xelleṣ les déplacements. C'est pas 10 duru, ça va vite, ad awḍen 50, 60 milliards, hein. Eh oui, bien sûr, bien sûr. Ça va vite. Eh, parce que la JSK, ilaq ad tɛawen akk medden, ilaq ad tuɣal akken tella zik. Les supporters, les dirigeants, les sponsors, ilaq ad lḥun akk deg ubrid. Absolument. Ur ẓriɣ ara ma teẓriḍ a Yusef, a Yusef. Ur ẓriɣ ara kan ma terriḍ ddehn-ik, keččini au moins ad k-id-steqsiɣ. Aɣlif ilemẓiyen d waddal, neɣ le ministre de la Jeunesse et des Sports, yewwi-d awal ɣef une Super League à partir de la saison prochaine, hein, une Ah oui, mais sliɣ, walaɣ-tt, walaɣ-tt. Lmeɛna-s, la JSK, ma yella ur thegga ara iman-is bac ad tiki, ad tt-id-iṣiḥ umkan i la Super League akini, ça va être, ma thegga iman-is ur tettili ara. Ur tettili ara. Tfehmeḍ amek? Ah, ma thegga iman-is jamais tili. Et donc, c'est pour ça, ilaq wid iḥemmlen dɣa la JSK, ilaq ad ttun cwiya leur ego personnel, ad syin ad dduklen, ad qablen tamsalt akini. Parce que mulac, elle va être exclue, ad créer une Super League, ad ilint tmanya, umbeɛd ad tili la division 1, la Ligue 1, ad teqqim la Ligue 1. Ad teqqim la Ligue 1. Moi, je pense, a Dda Muḥ, ma bɣan ad tqeɛɛed ddunit, ad tqeɛɛed la JSK, il faut qu'il arrête les fausses déclarations i d-xeddmen les présidents, l'ancien direction, ilaq ad msefhamen ar ṭṭabla, ad qqimen deg yiwen ufus, après win yeqqimen, ad t-ɛiwnen medden. Absolument. Mais tant qu'il y a des déclarations à droite à gauche, je pense pas yella wa ten-iɛiwnen ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ. Bɣan ad bḍun même la JSK ma bɣiḍ ad k-d-iniɣ. Ah, ncallah, xaṭi ur tessaweḍ ara. Ncallah ur tessaweḍ ara ar wayen-nni, mais voilà, il faut. Ncallah ur tessaweḍ ara, ayen ttḥewwisen nnas acu d nnas tafat. Yernu tella diɣen tayeḍ, une information, ur ẓriɣ ma tesliḍ-tt a Yusef, même la CAF, la CAF tettheggi ad texdem une Super Ligue africaine. Ou la Super Ligue africaine akini, c'est vraiment, c'est quelque chose de, icba-d Rebbi tcudd à la Super Ligue akini i bɣan ad d-créen i Lezzayer, bac akkenni, c'est du spectacle. Axaṭer tura le football, c'est du spectacle, le monde entier, où ça gagne beaucoup d'argent. Donc, ma yella ur tiki ara la JSK i les deux Super League akini, ur tt-id-iṣaḥ walu, dayen, elle est exclue. Donc, c'est le moment ad dduklen. Le vrai débat, ilaq ad d-yawi ɣef wayakini. Ilaq ad ẓren yiwet lḥaǧa, Dda Muḥ, que la JSK, c'est un monument du football national. Absolument. C'est pas un petit club ad leɛben yis akkagi. Ilaq ad s-xedmen leqder-is i la JSK, ma ttwalin medden YouTube akka, le monde entier ttwalin, d lɛib fell-aneɣ s Leqbayel. Et voilà. Acu ɣ-isduklen d la JSK, ɣ-isduklen akk, cfiɣ nekk a Dda Muḥ, asmi ttruḥ 77, mi tleɛb akk la coupe, akk 78, kra n wanda teddiḍ ad teččeḍ aɛekkaz ad k-id-wten. Mais aseggas-agi, ilaq ur leɛben ara s la JSK, la JSK elle a un nom. Absolument. Non, ilaq a Yusef, ilaq la JSK. La JSK ḥaca imawlan-is i izemren kan ad dafɛen fell-as. Ilaq ad bedden ɣur-s. Ṣṣeḥ, wala tura medden, ḥaca imawlan-is kan i izemren ad salin. Voilà. Wigi nniḍen akk, wigi d-ixeddmen akk les déclarations, les pages YouTube, ur kulli kul yiwen ad yehder. Non, c'est pas vrai, non, il faut laisser les problèmes personnels de côté. La JSK, ilaq ad tt-ndafeɛ akken tt-ndafeɛ zik. Absolument. Iba, tanemmirt-ik a Ḥakim. Merci beaucoup imi d-tessawleḍ. Voilà. Ok, d'accord, a Dda Muḥsa. Aya. Ar tikkelt-nniḍen, inchallah. Ar tikkelt-nniḍen, inchallah. Beslama. Ttak-asen akk sslam i les anciens la JSK, irkelli, Racid Ḥamutan, ttak-as sslam d aḥmayan. Merḥba, sslam-ik, d'accord. Inchallah, ad as-id-isel. Ṣaḥa, tanemmirt-ik. Ok, d'accord. Merci beaucoup. Aya, bqa ɛla xir, aya, beslama, beslama. Merci à toi aussi, salut. Voilà, sslam d Yusef Ɛemrun, ad nexdem spécial la vidéo, yakini ad tt-id-nesɛeddi direct, akkagi, u ad tt-id-nɛiwed peut-être l'émission-nneɣ n tmeddit. Tanemmirt-nwen, ar tufat.